Bisa dilihat sendiri ini warga Kota Mekah kalau hujan itu keluar dan mengabadikan momen langka ini. Ini adalah sekitaran Jamarot. Jadi seperti inilah kondisi Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah untuk saat ini tanggal 12 September 2020 hari Sabtu, dan persis Umi Gilby berdiri di Mina dan dilihat sendiri di sana banyak banget pertendaan. September 2020 hari Sabtu. Sekarang di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah cuacanya sedang angin kencang dan sedikit ada badai debunya tadi. Sekarang Umi Gilby tepat ada di dekat Masjid Jin. Nah, ini Masjid Jinnya. Dan di depan ini ada Zamzam Tower, udah kelihatan jelas ya. Ada tulisan Haram. Nah, sekitaran di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah ini di sebagian daerah sudah turun hujan lebat, tetapi di daerah sini belum turun hujan. Akan tetapi di sini anginnya sangat kencang. Tadi bahkan di sebelah sana itu Tower Zamzam itu hampir tidak kelihatan karena saking tebalnya angin debu. Nah, di sini sekitar jam 4 atau jam 4 lebih, mungkin setengah 5, karena baru saja selesai sholat asar. Tadi sih hampir saja mau turun hujan ya, karena sudah mulai gerimis. Di sini suasananya anginnya kenceng banget. Nah, ini Masjid Jinnya. Masjid Jin tuh, kedengeran nggak sahabat? Ada suara petir. Sekarang Umi Gilby mau coba naik ke anak tangga, mau lihat dari ketinggian bagaimana situasi Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah. Nih, anginnya sangat kencang banget ya sahabat ya. Ini sebentar lagi pasti akan turun hujan sangat lebat nih. Ini anginnya Masya Allah, tabarakallah. Allahu Akbar ya sahabat. Zamzam Tower hampir tidak kelihatan. Di sini di sekitarannya. Mohon maaf jika di video kali ini agak terganggu dengan suara angin. Ini updatean hari ini tanggal 12 September 2020 hari Sabtu di Kota Suci Mekah Al-Mukarramah. Ada angin kencang serta debu dan suara petir. Ini Masjid Jin ya yang tadi aku sebutkan. Di sini suasananya sangat sepi tanpa ada jemaah umroh, karena memang kita semua tahu bahwa jemaah umroh di sini masih ditutup. Lihat ya, coba ya sahabat ya. Di sini nggak ada orang. Dan lihat ya, ini anginnya kencang banget sampai tadi itu tong sampah hampir mau jatuh. Tuh, ini tuh haram. Di sana juga ada Kang Irlan ya. Ini sebentar lagi akan turun hujan karena ini udah hujan, udah keluar tuh. Masya Allah, tabarakallah, anginnya
sahabatnya, kasihan banget ini petugas kebersihan di Tanah Suci Mekah. Anginnya kencang. Assalamualaikum. Nah sahabat, sekarang ini aku lagi ada di daerah Zumaizah, tidak jauh dari Masjidil Haram. Bisa dilihat sendiri di sana tower Zam-Zamnya hampir tidak kelihatan karena saking tebalnya badai debu. Sekitarannya ini sangat sepi sekali, tuh sangat sepi sekali ya sahabat. Allahumma shayyiban nafi'an, semoga hujan di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah ini membawa berkah, membawa sehat dan kembali pulih seperti semula. Lebih Tayyib. barusan ya, Hah? sangat panas sekali cuaca kota Mekah. Iya, sangat panas. Tiba-tiba Mendung. mendung, Hah? kemudian angin kencang, Angin kencang. dan Lalu- tidak akan lama lagi ini mungkin akan turun hujan. Iya. Lalu tadi ada debu yang sangat tebal banget ya kan, Bener. sampai tower Zam-Zam hampir tidak kelihatan. Tidak kelihatan tadi. Saya juga pakai kacamata barusan karena tidak terlihat untuk cuaca di. Iya. Dan ini Kang Ilan, cuaca di sini hampir berdekatan dengan hujan kemarin, belum ada 2 minggu ya. Sekarang akan turun hujan lagi, semoga. Sekitar seminggu lebih ya berarti. Iya, kemarin itu di sini sempat ada hujan yang sangat deras sekali ya Kang Ilan ya. Sampai ada petir, dordar gelap istilahnya. Sekarang semoga hujan kembali turun membawa berkah. Allahumma shayyiban nafi'an. Semoga ini pertanda bahwa akan kembali pulih, akan kembali normal kembali. Masjidil Haram kembali rame. Amin ya rabbal alamin. Sekitarannya seperti ini. Tuh. Jadi ini momen sangat langka sekali ya Kang Ilan ya, yang harus diabadikan ya. Betul. Karena ini memang benar-benar langka sekali. Kita lihat hujan ini baru kemarin, sekarang alhamdulillah hujan lagi. Inilah ciri bahwasanya akan segera masuk musim dingin. Iya, insya Allah Tadi kota Mekah itu khususnya Arab Saudi kalau misalnya pergantian musim, pasti hujan. cirinya itu dengan hujan atau angin Angin kencang. kencang seperti ini. Karena memang biasanya akhir tahun ini memasuki musim dingin kan ya. Betul. Ya makanya ini sekarang udah berapa hari ini angin kencang banget, terus disertai angin debu, dan alhamdulillah sekarang sepertinya akan kembali hujan lebat. Amin ya rabbal alamin. Dan ini Gilby nggak aku ajak keluar ya, karena memang suasananya tidak memungkinkan. Jadi aku hanya keluar sendiri. Masya Allah, tabarakallah, sekarang Umi Gilby sudah pindah posisi. Yang tadinya ada di depan Masjid Jin, sekarang Umi Gilby ada di daerah Jamarot, tempat perlemparan jumroh. Di sana ada jamarotnya ya, dan di sana juga ada tenda-tenda untuk para jemaah haji. Di situ ada Al-Baik, bisa dilihat sendiri. Sekarang situasi di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah tanggal 12 September 2020 hari Sabtu sore, alhamdulillah diguyur hujan. Masya Allah, tabarakallah. Jadi di sini sudah diguyur hujan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini yang ditunggu-tunggu oleh warga Mekah. Semoga hujan ini membawa berkah ya. Sekarang kita lihat ke sebelah sananya. Kayaknya sebelah sana agak sedikit banjir deh. Kita lihat sebelah sananya ya. Tuh ada Gilby. Gilby, alhamdulillah hujan ya. Iya, sampai cadar Umi basah tuh. Iya, sampai cadar aku juga basah ini karena tadi ke sana hujan-hujanan. Senang lihat hujan? Iya. Senang ya. Sekarang ini lagi di mana ini? Kok Di Jamarot. bukan kok Umi kalian kok hujan-hujanan? Iya, karena Umnya Kang Irlan lagi hamil. Nah, jadi kita lihat ke sana yuk. Yuk, come on. Ini sahabat bisa dilihat sendiri ya. Ini ada turunan air, jadi dari atas ini hujannya baru sebentar tapi aliran airnya udah sangat deras. Coba lihat. Ya Allah. Bisa dilihat sendiri ini warga Kota Mekah kalau hujan itu keluar dan mengabadikan momen langka ini. Aliran air dari atas itu turun ke bawah, memasuki gorong-gorong ataupun solokan. Tadi Umi Gilby ada di pinggiran Masjid Jin dan tidak jauh dari Masjidil Haram. Di sana masih
angin debu dan angin kencang, tapi belum turun hujan. Tetapi di sekitaran Jamurot ini sudah turun hujan yang lumayan lebat dan sedikit disertai petir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah sahabat, jadi seperti inilah kondisi Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah untuk saat ini tanggal 12 September 2020 hari Sabtu. Dan persis Umi Gilby berdiri di Mina dan dilihat sendiri di sana banyak banget pertendaan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua. Semoga video ini menjadi inspirasi untuk kalian menuju Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah. Saya Umi Gilby dari Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.